Good afternoon, brothers and sisters. Let us all rise for the novena to Saint Jude Thaddeus. Hearts so filled with sadness, Saint Jude, call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. Like you, I long to be and forevermore is said. Now and eternally, love's source has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of his people, the saving refuge of his anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here make your request. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude.
Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in St. Jude. O glorious Apostle St. Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kang sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di imi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean minaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad min kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kang sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Please rise for the Angelus. The angel of the Lord declared unto And she Mary, conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made And flesh. dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ of our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy As Spirit. it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sa ngaran ka na Ma, asin ka na Aki, asin ka ni Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat, Diyos marahay na banggi po sa indo mga tugang. Ngunyan po, Huwebes sa ika-16 na simana sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mas intention, iyo po ang mga minasunod.
Thanksgiving by the following: Hesmundo family, Mr. and Mrs. Luel Morcilla and family, Joy Marbella, Immaculate Dolls Berinya, Christine Achacon, Marlene Bondad and family, Erlene M. Haushan, and Annie Rose Mapula. Special intention for continuous healing of Mary Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo by Hesmundo family to pass the CSC professional exam by Chia Tortogo, for good weather by Anonymous, and a special intention also by Carlos Andre A. Uy. For the eternal repose of the following souls: for the soul of Cristina, offered by Manny and Donna Armenia, and for the soul of Belleza, offered by Christine Achacon. Banwanin Diyos, tindugpuan gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka na Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin ka to Ninong ang Isu Kristo kagurang nantan, pagkamot kan Diyos, sin pagisumaro ang Espiritu Santo, mapas sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang ako, ang dans ng mga kasalan, tangani magkanag o kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanakasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tan Diyos. Mahirak manlugod sa tuwan, Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa itong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos, na sa moyang Ama, pinahayag mo sa imong pagka-Diyos, sa paagikan paghulitin sa imong apostol San Judas Tadeo, itugot mo nan sa iyang mga pamibi, tunay na magpatalubo sa imong simbahan, as indagolpan magtubod sa imo. Iniinagad mi sa ngaran ni Jesu-Kristo, kagurang niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateon niya to, an enot na babasahon. Ginuno sa libro nin Exodo. Kan ikatulong bulan pakahala sa Ehipto, sa enot na aldaw, ang banwaan ni Israel,
nag-abot sa kapatagan nin Sinai. Hala sa Rephidim, nakaabot sinda sa disyerto nin Sinai. Duman sinda naguntok, asin nagpatindog nin mga tolda sa atubang kan bukid. Si Moises tuminukad asin inapod nin Diyos hala sa bukid. Siring an isabi mo sa mga aki ni Jacob, ipapahayag sa banwaan ng Israel, Uya, minadigdi ako sa imo sa sarong mahibog na panganoron, tanganing madangog kan banwaan kun nakikiolay ako sa imo. Asin tanganing pagtubodon kaninda sagkod no arin paman. Sinabi man ni Moises sa kagurangnan an mga tataramon kan banwaan, asin nagsabi an kagurangnan, maduman ka sa banwaan asin pakapabanalon mo sindangon niya na aldaw asin sa aga. Maglinig sindakan sa indang mga gubing, asin magandam sinda sa ikatulong aldaw. Hulita sa ikatulong aldaw, mahilig ang kagurangnan sa atubang nin bilog na banwaan sa alitoktok kan bukid nin Sinai. Asin nangyari na kan ikatulong aldaw, pagkaaga, nadangog ang ragubnog nin mga linti, asin kikilat, nahiling ang sarong mahibog na panganoron sa ibabaw kan bukid, dangan nadangog ang makusugo na tanog nin trompeta. Ang bilog na banwaan na ituon duman, tinarakigan sa takot. Dinara ni Moises ang banwaan sa pagsabat sa Diyos, asin nagpamugtak sinda sa pamitisan kan bukid. Napatos nin aso ang bilog na bukid nin Sinai. Hulita ang kagurangnan naghilig duman sa alitoktok, siring sa kalayo. An aso nagpapaitaas siring sa aso nin orno, asin ang bilog na bukid pinagtatakigan. Ang tanog kan trompeta orog na kuminusog kan si Moises nakikiolay sa Diyos, asin pinagsimbag siya ng Diyos sa dagoldol. Ang kagurangnan huminilig sa alitoktok kan bukid nin Sinai, asin inapod si Moises na sumakat sa itaas kan bukid. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kaumawan asin kamarawayan sa Diyos sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sagkod paman. Pag umawan ka kagurangnan, Diyos nin sa mo mga magurang, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Pag umawon ang sa imong banal asin mamurawayon nangaran, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sagkod paman. Pag umawon ka dyan sa simbahan nin sa imong kamurawayan, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Pag umawon ka dyan sa trono nin sa imong kahadean, maninigong umawon asin pagmurawayon sagkod paman. Kaumawan asin kamurawayan sa Diyos sagkod paman. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, sabi mo, O Diyos, nagdadamog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagpasagan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagrani si Jesus sa mga disipulo sinaghapot, tadaw tay ka nagtataram sa inda sa mga parabola. Sinimbag ni Asinda, nasasabotan nindo ang mga misteryo kan kahadayaan ng Diyos. Alagad day ninda nasasabotan. Anigwa tatawan nganing urog na magkaigwa. Andai hahalean sagkod kan yaon sa iya. Kaya ako nagtataram sa inda sa mga parabola, ulitas inda naghihiling, alagad day nakakakita. Naghihinanyog, alagad day nakakadangog. Asinda nakakasabot. Sa inda, nautob ang sinasabi ni Propeta Isaías,
Maginanyog man kamo, alagad ay makakasabot. Magiling man, alagad ay kamo makakakita. Ulita tuminagas ang puso kan banwaan na ini. Ang sa indang mga talinga, bungog sa paghinanyog. Asin, piniyong ang mga mata. Ulita habo makakita, habo makadangog. Habo man na makasabot, saka habo magdolok sako, nganing mabulong kusinda. Alagad paladanan sa indong mga mata, hulita nakakailing, asinan sa indong mga talinga, hulita nakakadangog. Ito ang sinasabi ko sa indo, dakol na mga propeta, sin mga banal na nagmaabot na makahiling kan sa indong nahihiling. Alagad ay ninda nahiling, makadangog kan sa indang dadadangog. Alagad ay ninda nadangog. Maray na bareta kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Maray na banggi po sa Indogabos. Ang istorya kan piniling banwaan ng Israel, pinapadagos sa inat na babasahon. As inahiling ta na nakaabot na sinda sa dagang panuga. As in, tawanin mga instruction kan kagurangnan na desin na matakot sa pagrani sa iya. Si Moises nakikiulay sa mahal na Diyos. So Diyos nagsisimbag sa paagi ni Daguldol. Paano kaya ito na sasabutin ni Moises? Kung so Diyos nagsisimbag sa paagi ni thunder, no? Pero ay nigaro, sarong paagi nin pag surat, in the same way na ining sabi sa Ebanghelyo, ang mga tao kung talagang habo magdangog, sinasarang talinga. O kaya ang habo mahiling, sinasarang mata. Pero itong gustong talagang makinig, no, masabotan ang nadadangog, minahanap nin espasyo o kaya paagi, tanganing masabotan sa nadadangog. Dahil man sa nakita pikakaulay kagagurangnan, kundi but kagurangnan na masabotan ta siya. Paano, sabi baga sa mga retreat, recollection, pause a while, reflect, pagroporopan ang nadagog na tataramon. Pero kung sabi baga pinaagi sa sarong talinga, pinalawas sa saro, dahil man na-retain, dahil man nawawalat na kung baga kahulugan kan mensahe ni Diyos. So, kinakumpara ni Jesus, ining mga naglakaw, hali sa daga kang Ehipto, pasiring sa dagang panuga, because sige sa dang reklamo, di ba? Kan mga nakaaging aldaw, so babasahon, manang ko duman sa nagko-complain, hinawas mo nga kami sa Ehipto, mga yang pagkaon digdi, disyerto. Nagsasawa nang kami sa mana, kung anong tigtatao kan kagurangnan. So they always complain. They na nahihiling na sa pigtatao kan kagurangnan, urog na makakatabang sa inda. Pero so anong natuudan na ninda, iyon na sana ito ang pigahanap. Garo bagamayo na pwedeng itaw pang Diyos na greater than what they were experiencing in Egypt. Kung ilingon mo, anong gusto mo? So forever kang slave, surugoon, uripon, duman sa Ehipto, baski nga maray ang pagkaon mo, o maray itong daing nag-uuripon, you are free to do anything. So itong taong nasa kauripnan, igwas siyang limitasyon sa pagsabot sa Diyos. Pero itong libre, siya mismo ang ma-decide kung gusto niyang magdangog o dai. Kaya baga mga tugang, sa itong buhay, pigdadaramang kita kang Diyos, sa saro man na estado kang buhay na kita tunay na nakakadangog,
kan mensahe ng Diyos because we have the time, we are free to choose our own time. As ini ang retrato kang tunay na linigdas. Kung kitang mga bagay na nakakauripon pa sa to, siyempre, permi nang naghihidali. We are not free to reflect, mag-urop-urop sa tataramon kang Diyos. Paano pa man napaagi? Pasasabutan mo ang Diyos. Halimbawa, gusto mong magbasa din Biblia. Pagkabasa mo yan, mag-umansa na kung nagbabasa na garong subject. Na oteng Pilipino, basahon ini, assignment. Mag-umanarog ka ng pagbasa kan tataramo ni Diyos. Sabi baga, binabalik-balikan, tang mensahe kang Diyos, ayon sa pangangaipo, ayon sa gusto niyang ipasabot sa tuya. Pero every time mabasa kita, nagmamadali kita, anong man po ang sasabihin ng Panginoon? Huwag na lang, nagmamadali, ayaw naman akong pakinggan. So, ganun po ang sabihin. If the follower of Jesus wants to really know Him, bako lang makilala siya, kundi makilalang buot niyang mangyari sa to. Diba sa prayer na Our Father, nung sabi ta, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo. Pero if we have no time to listen to what God wants us to do, ganon din tayo. Nakikinig pero hindi nakakasabot. Nakaburarat ang mata, hindi naman makita. Ang Diyos may pinapailing sa to. Siguro, particular lang sa to, special. Pero we do not have the time to see with our eyes. Ang gusto tang mailing, so gusto ta sana. Na, sabi baga, ang Diyos ang nakakaaram. He has more power to let us see what cannot be seen. Halimbawa, you want to help somebody, no? Sarong pulubi, sumong tabangan. Enough na ba yun na bigyan mo ng konting coins, pera? Enough na ba? O may nakikita ka pang dapat na tulungan? We have to see deeper, no? A little more dagdagan ang panahon kung talagang gusto mong gawin yon. So, anong ba't sabihin? Katulad ng kinakain na masarap, hinay-hinay. Chew every piece of food para malaman mo ang tunay na lasa. Dahil so nagmamadali. Dahil pwedeng ganon. How can you really taste? So, yan po baga, ang Diyos malinamnam. God is sweet. But if we are in a hurry to taste Him, to listen to Him, to open our hearts to Him, hindi kailanman natin makikilala siya. Because limitado ang binibigay tang buhay, time para sa Kanya. I think it's the same thing that goes with the Bible, with the reflection of every word of God. Kung talagang mahal mo ang isang tao, magbibigay ka ng panahon sa Kanya. In the same way, naghihiwalay ang mag-asawa, ang magjowa, kasi walang panahon. Nagmamadali palagi. But you will only know somebody if you really give time to it. Is it not? So, baltang Diyos, bigyan natin siya ng oras natin. Anyway, we do not own the time. It is God's time na binibigay sa atin. Kaya kung binibigyan kita kang Diyos na pagkakataon na mamilbid siya, magnilay-nilay kita sa banal na tataramon, gibuhon ta. That time may not come again. Binigyan ka na, nasa St. Jude ka na, dahil pa man mamisa, o sige, magnilay-nilay, magpangadji. Kung dahil ng time nagbagyo na, dahil na kitang magigibo. But if there's a time given to us, opportunity to read the Bible, to look at our neighbors na may mas malalim na pagmalasakit, maybe that's different. Kaya ka mismo, gusto kang makatabang. Kaya naghahanap ka ng
paagi at panahon. It is the same thing with the Lord. God was giving the Israelites so much time. Mamidbidan siya. Nagigibos siyang milagro, nagigibos siyang mga paagi. Tanganing tubudan siya. Pero ano sabi kang Israelita? Let's go back to Egypt. Ang sarap ng pagkain doon, digdi desierto. Bako baga sa desierto, daing pagkaon, daing tubig, mas gigibunin Diyos sa milagro. More mas makangalas na makagibo ka nin lamesa nin pagkakan, samantalang desierto. Kung iyo, pinabulos kang Diyos sa tubig duman out of the rock. Later, no? Sa experience kang Israel. But again, kung habo mo, wala kang gagawin na paraan. But if you really want, if there's a will, there's a way. So, yan po ang leksyon sa pagsabot sa Diyos, sa pagtabot sa iyang mga tataramon. Today, man nagtataram ang Diyos, tangani isa ng dayta dangugon. Si Jesus baga, pigaapod na tataramon kang Diyos. Dinadagog niyang kagustuhan kan sa iyang Ama, tanganing pinapagibos sa iya, magibon niya. Tayo, alam ba natin ang lahat ng nakakabuti sa tuya? Kung dayta man aram, mahina kita, mga tao kita, the more reason that we should listen to God. Before sleeping, after going to sleep, rising in the morning, thank the Lord, pray to the Lord to protect you. Tayan po ang mga paagi na tinatawan tang Diyos nin puwang sa buhay ta. So, the next time we read, meditate on the Bible, seryosohon ta na gusto tang masabotan, sinasabi ng Diyos. Tanganing automan lugod, ang iba pang mga activities, katulad ng pagnobena kay St. Jude, pagrosaryo kay Mama Mary, lahat po yan ay lumalalim. Lahat po ay nagiging makahulugan. Kasi nagbibigay kita mismo ng oras para po sa mga bagay nito. May God, who is so good, bless us through St. Jude Tadeus. Dinudulot niya mo ang araw kasi ng tinapay, maling maging kakanon, ng buhay na mayong kasaguran. Ako samoy ng pulot ngunyan, tandakan sa iyong pagkamot, sasain mo asin sa kapwa. Magpamibi ko mga tugang, tanganining sakuan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa pagrumdum niya mo kan kamurawayan in sa mga apostol sa Nudas Tadeo, akuan sa mong dolot, sindaron mo kami sa maninigong pag-ako kan mga banal na misteryo. Ininanagad may uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa Indo.
asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa nakakaligtas, nadanay asin minsan sa iyan, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama Diyos na makakamanaday kasagkoran, nuli kay Kristo sa mong kagurangnan, ta pinapatugmad mo sa mga apostoles sa imong simbahan. Tanganing maging tunay na tanda kan sa imong kabanalan sa daga, asin magtaon in mga langit noon nakatukluan sa gabos na tawo. Kaya ngunyan asin sagkod pa man, kaiba kan bilog na hukbo sa mga angheles, danay sa imo sa isip kaming nagsasanong, nagkasasaranong, nagkukurahaw, asin nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga upo. Ang langit asin daga, panukan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minaligi, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan, Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagalan banal, borab din kabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibig kami, pabanalakan ang bon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa lugaring nabuot, pinagpasaloiban sa pasyon, magkuhan ng tinapay, asin magpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni. Tainian sa kuyang hawa na idudulot para sa Indo. Siling man pagkapamanggi sa pagpayaman kang kalis, singgirarin pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyong mga disipulos nan sabi, magako kamugabos, asin mag-inom kay ni. Tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asindanay natipan, napapabaloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamaretahan niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagod na ikaw magdatong. kaya kami nagururumduman sa iyong pagagadan, sa pagkabuhay liwat, ang dudulot sa iyong magagurangnan, kining tinapay ng buhay, singkalis kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karamdamang kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sa mong obispo si Joel, singagabos na klero. Siring man, garamdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom na sinda mabubuhay liwat,
Orog na itong pinapamaybi sa misang ini, asin man gabos na mga kadaan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaibahan, Santa Maria Birhen, ay nakan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, singabos na santos na kaintupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawas sinagpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin sa kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. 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 Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Aman niya mo, niyang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang nakakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Pag-awa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan sa mga pagkaherak, maging dani natalingkas sa kasalahan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare, pagilinga sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, papagkanigo siya mapatuninong sa magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninaw nga sin pagkamot kang kagurang na daday na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo kan tandaaning katuninongan. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Kaheraki kami, Cordero ka Diyos, na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Tawi kami, in katuninongan. Mga tugang, uyang kodero kan Diyos, Yesu Kristo, naging makinayog-kuyog sa sayang Ama. Tanganing kita, king makinayog-kuyog man sa iya. Siyang kodero kan Diyos, nagpaparang makasalan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong.
Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mahuhumayan. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Ikapalan kagurangan ang makakaipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang panganak na iniidaw minsa kuyang dukhang puso. Daan ako ay liningawan sa pagsunod sa linakawan, pakusog ka sa kaluyan, mautok sa imong kabutan, dawaan gabos mawarang, dawaan gabos magbayang, anurog na mahalaga, ikaw mapagsaguyan. Ikapalan kagurangan ang makakaipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang panganak na iniidaw minsa kuyang dukhang puso. Ikapalan kagurangan ang makakaipno. Ikapalan kagurangan ang makakapano. Ang panugang panganak na iniidaw minsa kuyang dukhang puso. Minsa kuyang dukhang puso. Please all kneel. Prayer for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sick, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church, through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you who have always helped those who come to you with confidence,
We pray you fervently for the sick. Mention a sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Please be seated. Mamibig kita. Diyos na Ama, sa imong Espiritu na mimibig kami, lugod ang sakramento sa mong inakungunyan, daron kami sa imong ero kan kunsay nan sa imong apostol sa Nudas Tadeo nagmumuraway, ininagad mi uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa magkapirang announcement. Magkakaigwa po in second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes nag-abot po sa 17,888 as in 65 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras ng misa nag-abot po sa 3,087 pesos as in 25 centavos. Ang second collection nag-abot po sa 6,517 pesos as in 80 centavos. Sa Domingo, Hulyo 27, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan as in tada Sunday, kung sain dadarahon ta po ang satong tada canister as in i-offer po ini sa offertory. Siring man ang mga kapadian as in seminarista sa Diocese ni Legazpi, magkakaigwa nin One Voice Part 2 Dinner Concert for a Cause sa Oktubre 10 alas 6 sa Pagkabanggi sa Legazpi City Convention Center. Ang proceeds po kaini na nasabing aktibidad para po sa ongoing formation nin bago as in mga masurunod na padi sa Diocese ni Legazpi. Sa maawot po magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous, sarong 10,000 pesos, sarong 6,000 pesos, sarong 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, sarong 550 pesos, duwang 500 pesos, asin sarong 400 pesos. St. Agnes Batch 69 and 73, 1,000 pesos. Arlene Chavenia, 900 pesos. Anjanet Baldon, 500 pesos. Mr. and Mrs. Michael Cubilla, 300 pesos. Diyos mabalos po. Tinog kita sa blessing. Kagurangnan mga pasaindo. Asin sa imong Wala ka mga espiritu. bendisyon sa Nudas Tadeo. Kamo bendisyonan ang punon kan Diyos na makakama ng Ama, ang Aki, si Espiritu Santo. Amen. Tinuto ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan sa pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. O saludas Tadeo, minsan tunay ni Jesus, sa samong katika ko, sino man